Ponte tus mejores audífonos para disfrutar del poder musical de esta sensacional banda de rock que ha hecho de la poesía juvenil verdaderas canciones de amor. Con ustedes, De Laura. ¿Qué tal, amigos? Nosotros somos De Laura, estamos muy emocionados de estar de nueva cuenta juntos, ver sus caritas preciosas, bueno, sí. Pensar en sus caritas preciosas. Pues ya tenemos muchísimo que nos vimos, ¿no? Sí. ¿Cuánto, mae? Como una pandemia, ¿no? Más o menos. Pero es lo chido, digo, tenemos este tipo de tecnologías. Claro. Tecnologías. Que nos hacen llegar a ustedes en sus hermosos hogares. Hogares. No, sí, amigos, estamos muy contentos. Muchísimas gracias. Estamos, como podrán ver, festejando. Festejanding. Obvio, en el señor festival de nuestra hermana República de Azcapotzalco, que siempre hacen cosas bien chidas. Chuladas, chuletotas. Los amamos. Pues, amigos, muchísimas gracias y estamos a sus órdenes, a su merced, a lo que ustedes quieran. Claro. Y les preparamos si están aquí porque nos conocen, son los mejores. Si no, regálenos 15, 20 minutitos de sus tiempos, vidas. Y esperemos que les guste. Si no, quédense de todos modos, no importa. Muchas gracias. Gracias. Venga. Te mostraré mi corazón con tu nombre escrito y una ilusión de estar siempre
marcándome. Y tu alma en mi piel, que me hace feliz tu voz y la guardo en mi corazón. Una estrella conspiro en contra de su constelación para susurrarte mi amor. Y tu alma en mi piel, que me hace feliz tu voz y la guardo en mi corazón. Una estrella conspiro en contra de su constelación para susurrarte mi amor, para estrecharte y para contarte cuánto te amo. Eres mi adoración. La siguiente canción es un tributo, es una cancioncita, es un covercito. Estamos haciéndole un tributo a nuestra tía, a nuestra madrina, Consuelita Velázquez. Que pues al final pues no es en paz descanse, porque mientras sí, claro, su música esté viva y siga sonando y sigan estando en la boca de todos nosotros, no descansa, sigue sonando. Así claro, es. Exacto. Entonces, pues sí, claro. Les dejamos con piel canela. Esperemos les guste. Que se quede el infinito sin estrellas, o que pierda el ancho mar su inmensidad, pero el negro de ojos que no muera y el canela de tu piel se quede igual. Si perdiera el arco iris su belleza y las flores su perfume y su color, no sería tan inmensa mi tristeza como aquella de quedarme sin tu amor. Me importas tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú. Me y tú y nadie más que tú. Uh-huh.
La siguiente canción se llama Reflejado Estaré y habla de una bonita historia de amor, donde siempre se va a quedar lo bueno, siempre va a haber enojos y siempre va a haber discusión, pero siempre va a triunfar el amor. Seguir en Facebook y en Instagram, estamos como de la oficial en todas las plataformas digitales. Sí, sí, estamos. Spotify, ahí está todo. Llegó Spotify dos veces. Así es. Estamos en Facebook, Spotify, en Instagram. Como Instagram. Así es. No, búsquenos en todos lados, de Laura Oficial. Sí. Ahí esperamos su bonito like. Y estamos cocinando un videito y un sencillo que, si les está gustando, estén al pendientes, porque en estos días se los vamos a enseñar. Sí. Y también la canción. Thank you.
desde tanto y tantos corazones. Tienes que escoger uno al fin. Solo piensa una vez si vas con ella. Solo piensa. Después de tanto y tanto amor, tienes que escoger uno al fin. Solo piensa. Siguiente canción nos vamos, pero estén pendientes porque siguen cosas nuevas y siguen cosas que estamos seguros que les van a gustar. Muchas gracias por estar con nosotros. Me hace mal pensarte otra vez, imaginarte besando mi piel. No es lo mejor que te quedes esta vez. Me haces decir lo que quieres oír. Manipulaste lo que yo sentí. Te metiste para que piense en ti y en mí. Ven y bésame, te necesito esta vez. No hay nada en el mundo que me cure como lo mismo cuando hablas de mí, porque al final siempre estás aquí, porque nos cuesta tanto volver a sentir. Me encadené buscando todo en ti, en alguien más no lo pude conseguir y me cegué sabiendo que no era feliz. Ven y bésame, te necesito esta vez.